Ruru Rara. Ruru Rara. Non malom ke lapusi nangmandetlo ke jo. Heloving kedo ajirpi jirpo atum pen ke chingki voipo. La adung ingni ra prong atum aphan ke chingki thuthedet apak. Anta kopulang. Internet apirthe ke anuttin ta smart lap, digital lap tangdetlo ke ante. Ekorli nit amompo ison sijit sai ning vangdetlo. Eko sir, morning sam lom chetong prusi nang boho. Chetong nang diko, chetong vek nang. Kopi sijit asai lilo ne ko lake. Facebook along pen choparhi let ta hailipo. Mister Facebook. Hi. Pini an ke chetong longchitlo di. Oi, ti chetong chitlo. Ye, officer lo. Kaita korjang sumon e. Ne girlfriend anta message lo thap lo phlu di tila. Arnisi bak ajo kangting hore son ton kok se theng thop thop kajui nai lang sal. Are wah. Nephan ta friend request nanglo bang doma ho. Komat asel ning thipilo ho lake. Arji mepik bo jo ho. Accept si rak don kolom. Kardom sir, mesen bo. Are, Pritom babu, kardom, kardom, kardom. To, pi alam lo ho? Sir, मेरा बिल का स्टेटस क्या है? Yes, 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 तुम्हारा बिल ना? हाँ, सर, वो बाउंड्री वॉल वाला। अरे यार, ये तो फिर फेसबुक में लग गया। चलो, मैं भी थोड़ा फेसबुक ही देख लेता हूँ, दूसरा उपाय भी तो नहीं है। Nang bill ke hedi. हाँ सर। अरे यार, ये तो मुझे लटका दिया, क्या करूँ, ये तो फेसबुक में ही अटका हुआ है अभी तक। चलो, घर ही चलता हूँ अब। सर, सर, मैं आता हूँ फिर तो। ओके सर, मिलता हूँ बाद में। क्या ऑफिसर है ये? Pisi phone along ka busy ret mati ho. E, nelo tikanghon. Office along kelang apor avedet titi si lapu pirthe news kelang thaplo. To, to, la sale jono ho. Are, cheholo nang aphi ong arji me ong ke. Son pu he. Lason lo ti. Oh. Ne piso inut aphan ke ro thop thop lote chingki ni the. Serlin kopi tong keklem lo ne, message cholo nanglang lo ho. Hi, pilo keklem? Ene jo, hostel si do. Ne Delhi vangji next month. Eh, lason ma? Chetong nang dei, love, love, love. Okay, chetong nang, nalo doji ke? Hotel si doji, mo nang ta hostel damselet ong te, ne longle nangdodun kok ta chokji ke. Okay, no problem. Ba kolong, nang ke laphan paiki longlelo. Nangmen ta long apot, long thekpiklo. Ante nang number nangpinon ko. Nangpivek pute inghong chetha he. Okay, inghong dinglo dei. Okay. Sarthe. Choi sing next mati ko ho. Ine sai kave ong si kechet taplo ho. Nangli ke expert pik apot violet lilo bo. Repik le ko nang ke. Neke side project kachingki aphone ke hem ponpe, dak drawer along bi angkok ti le ko. Hem ke kachingki mejek rong thiplo bo. Neke thekpiklo lason ke. E ko jo, Home Minister aphone kopililo ne. Pilo kanghon? Non hem vang unji ma nang? Ne non office asai dopiklang ti. Eh. To, ajat alam ta phone pelang tha non. To, hem nangpaledet tha ante. Okay kanghon. Ante ne vang kaprang po dei. Oi to. Management ke thek pamelo di nang ta. Pitong ingsam ri ne ho hem ta. Uff, phang ok ong. Kanghon, ne nangle-etlo. Ba, nangle chitlo lam dok sarpo. Pilo lam dok sarpo puke? Nang lam dok ong si nang phere thuduk lo pu alam lo. Pilo ningjeji puke pu dang non he. Nang Delhi kedam pu ha, next month ke. Damde ho, malong than ta ret ke. Kosonsi kachinidetlo le jo. Madu ta thang tang than the. Tangte, ing-uk thap re re non. Ahok alam pinang ma nang lam tangchet lo bo lam dok sarpo. Ingtangte mati ho. Lason dokjok nang mati. Kalite bang a-number nangchipi bang avedet bo. Komat a-number ma ho? Serlin a-number lo. Hoi, dukrai lang ko. Komat Serlin mati. Ingdeng tuang ni ke. Serlin Ingtipi, nang Delhi kechetong dam pu bang he. Sala. Serlin aphan kosonsi nangchinidetlo? Serlin aphan ke ne chini pameka lo. Athe Serlin ke. Athe Serlin ke. Athe Serlin ke. Ne henlo. Ne henlo. Ne henlo. Serlin ke ne fake account lo. Avelo ko, ne ke chingnang chek lo jo pini thuke jut kok lo. Ning chepanang chot mati Serlin. Nephansi Serlin nangpu thukok bo sala. Pini thu nang ong nang chot dei sa. Hei, ti sarpi lapu kalo. Hei. Oi, phe ta hai la. Ti sarpi lo. Hei, aya. Lasi jirpo atum, lason Facebook along okorjang theklok aling si chingkidun lap pulote, lason phone nangkokpo. Okorjang atum ta sarmar kali kalang, langlipin ke flirt dun thap rat nangne. Nanglitum mathaji, neli komatlo, di, neke lahai Facebook pen kacheplang thap lapen kepho thap atum atomo kepangrum abang lo. You can call me. Oh yeah. Yes. Yes. Mister Facebook. Chobai chokai apirthe nangplang. Seng chetok chehak alam on screen nangklang. Chington chingthi alam rat an chonghong prong prang. Chenep chingnan sarmar riso angbong chebai rongrang. Chebai rongrang. Mister Facebook. Tomo kethek abang. Mister Facebook. Chini nanglam do-an. Mister Facebook. Chirit tukurong bang. Mister Facebook. Nonta online si dolang.